Ukunani aallakaatitassiani asimiinnuunernik taasatsinni tallimanik immikkoortulimmi ilaqutariit sisamat asimi illuaraatillit tikeraarlugit malinnaavigilaartassavagut. Tamarmik Maniitsup eqqaani illuaraqarput. Kujalliullutik Petersenikkut Maniitsup Isortuani nunaqarfeqalammik taaneqarsimasumi illuaraatillit. Qingerluarsuup paatungaaniipput tuapatsaani taasagaanni ilaqutariit Poolarikkut. Imartorngup timaani Kuulinnguamiillutik ilaqutariit Hansenikkut. Kiisalu Maniitsup avannaata kitaatungaaniipput Karraniillutik ilaqutariit Lyberthikkut. Taakkua saniatigut asimi illuaraqartarneq, piliniartarneq, allatigullu pinngortitami atuineq pillugu nassuiaatitassavarput ukiorpassuarni aalisartuullunilu piniartuusoq Maniitsullu eqqaani ilisimasaqarluartoq Uju Johannes Rosing. Kingullermik asimiinnuuneq aallakaatikkatsigu ilaqutariit illuaraatillit ilisaritippagut. Nunalu illuaqqiorfigisimasaat sammilaarlugu. Petroleumtunngortissimavaa taannali. Ilaqutariit Poolarikkut tuapatsaani illuaqqaminni ilaquttaminnik tikeraartoqartut takuagut, taakkulu nallukattarnerat nalaani Jannip Aakaatillu illuaqqaminni takornariartippaatigut. Isortup iluani nunaqarfeqalammi Petersenikkut qassusiareerlutik eqallerisut takuagut, taakkualu eqaluit tarajortigisatut aamma piareersaraat takullugit. Kuulinnguani Hansenikkut aamma tikeraartoqartut takuagut, ittuatalu Aqqalu Hansenip illuaqqiani ukioq manna naammassisoq alakkartertippaa. Aap, tassa pikinneq qulitsinni. Karraniinnitsinni Lyberthikkut illuaraat ittuata Piitap takornariartippaa, tassa silataatungaa. Miimi nuniarujoortoq Piitap illuaqqap ukiut ingerlaneranni ineriartortissimanera nassuiaatigaa. Uani immikkoortumi illuaraatillit tikeraarsimasagut sammeqqissavagut. Ilaatigut eqqaminni periarfissat takutilattaartassavaat. Piniartoq 79-inik ukiulik Uju Johannes Rosing akunnerani aamma nassuiaatittassavarput. Siullermik tuapatsaanukassaagut, tassani Janni tikeraat tulalersut alakkaqqammerai naammattoorparput. Janni, tassa tikeraartoqarlattaarpusi? Suu, ilaannikkut ullormut marluk pingasut tikeraalaartarput. Nalunngisagut, nalusagullu soorunami tikilluaqqusaajuaannarami taamatut. Aamma alutorisarpaat maaniilaarnarput, sulerinerpullu apeqqutigalugu. Ulluni qaninnerni taakkunani sulerinerugunarparput illuaqqatta nutartilaarnissaa allatigullu. Ilaatigut allanik suliassaqartaraluartut arnartagut aalisarumatuujugamik. Uagut ingasaatilaarlugu angutit suliassai samminerusaratsigit aartivillugu taakku. Kisianni nuanneqaaq maaniinnarput qasuernarnermi assut taavalu. Ilaqutariinni aamma taamatut katersuiffittut atortorujussuatik ilaqutariit arlalliullu maaniiriasaartaratta. Inikilliunngisaannaratta. Qanormaa kalaallit inikilliorniarput. Tamarmik inissaqartuaannarami, illuarput aamma mikinerpaarsuunngikkaluarluni tassa. Tamatta inissaqartuaannaratta nuannisarfigisaqaarput illuaqqap iluani silamilu. Taavalu arlaannik assigiinngitsunik sammisaqarusuttut. Aasaq manna atorluarparsi immaqa maani? Suu, tassa piffissaasualaaraluarluta allamut nikittaraluarluta, maanngarnissarput qilanaariuaannaavipparput. Nuannisarfittut, nukinnillu aallerfittut pissarsiffiuaannarparput taakkulu ilaqutariinnguulluta. Nuannertaqaaq assut. Tuapatsaaniit Kuulinnguamut avannarpartilaassaagut, tassani Aqqalup immiussinermi ikiortiga Piitaq qanga meeraanermi pinnguaatigineqartartut ilaat illusariut ilitsersuutigigaa takulaariartigu. Tusaaviuk? Ujaqqat kipparinnami ammalortugaluaruni qaqqaq qulaatissigaluarpoq. Assa. Filma. Filma. Isigajuk? Nakersorujussuanngortarpoq aamma ilaa taamaattut. Ujaruanissaa unaaniussaarpoq. Taava imaalininni. Aappariippoq. Uunga. Isaa. Sutaluuna. Isigiinnassava assaga. Aap. Assaga isigiinnaraluariaruk. Nå, det kunne være lidt. Uungarnaveersaassava uunga. Uungarukku aatsaat uani iperassavat. Aappaa. Tassa sumiluunniit angajoqqaata siuaavi aamma taamaasimapput. Tassa inuussutissaq anginerpaaq imaaniunerusoq ukiumi puisit, natsersuit, aataat tamakku pillugit aammalu aalisakkat qaffallaraangata. Tassa piliassannguatik ukioqqinnissaanut upernassakkulli aallartereertarpaat. Tamakku pillugit tassa marsikkunni februaarikkunni siulliit soorlu Ikkamiormiut ammaqqut nerukinneranut natsersuarniarlutik. Ammassat nalliuppata ilummut kangerlugit paavinut ammassiarlutik. Eqaluit nalliuppata kangerlugit qinngorpasinnerusortaanut. Tassa tamakku malittariuaannarpagut uagut maannamut utoqqakasinngulersugut. Atalisimaannarpugut aammami pinngitsoorsinnaannginnatsigu ullormut kalaaliminermi tamussilaassalluta. Taavalu ukiassakkut tuttut aammalumi kingusinnerusukkut 64 kingornali umimmaat takkuttalissarmata tassa kalaallip anersaavata ullumikkut inuusut sunnersimaarpai piniariallaaraat tassa ukiussamut ukiup ingerlanerani inuussutissaminut akuilluartaramikkit. Makkulu naasut soorlu kuannikkut assigisaallu. Sermersuup Karraani Lyberthikkut illuaraat ukiut 30 missaanni ineriartortinneqarsimasoq iluatungaa takornarialaassavarput Piitap takornariartissavaatigut. Illuararsi immaqa alakkarteriarutsigu iluatungaa. Suu. Imaluunniit oqarutta illorsi tassami 100 kvadratmeterinngajaagunarpoq. Uuttortarnikuunnginnakku qanuugaluarnerpoq ilami aamma kinguaagut tamarmik tikittalernikuugamik qujanartumik tassa aamma nuannarisaramikku. Kingullermik ulikkaavisaavikkaluarpoq kisianni tattoqilliunnata. Soorunami innakagaangami tattoqilliuttarsimassapput. Qujanartumik atorluartaramikku aamma. Aamma katersuuffiulluartarsimaqaaq. Ilaana. Aamma tulluusimaarutigalugu oqarsinnaavunga ernigut tamarmik tisasarlutillu, qassusersortarlutillu pujorisalernikuugamik tassa taanna periuseq ingerlateqqittussaagaat qularnanngilaq. Silagikkaangat ippernaasakkaangallu. Tamaani aamma issiarujoorluni nuannertaqigami. Anersuartarfik. Anersuartarfik. Suu. Tamassa. Qujan. Tamassa. Mimi aajuna. Eqalulerujoorputit aamma. Suu. Igaffissi tassa aamma. Aamma igaffik isikkiveqarluartoq kajaalaartorlu. Suu, tassani tassa issiaaqqattarpugut. Qannaluunniit initut taaneqarsinnaagaluartut inigerpiarneq ajorparput. Isikkivigillunilu, initulaarlunilu. Taamaammat taannaanerusarput najugariartigaarput ulluinnarni. Tamaaniitilluta. Aamma imaattoq. Ukiut arlalissuanngorput imermik kuuinnartoqalernikuugatta iluaqutaasorujussuusarpoq. Kisianni tassa ermiffigalugulu, errortorfigalugulu, igagassanullu qajussanut atuaralugu tamanut atorpoq. Aa, atorfissaarluarpoq. Suu. Aamma perra ilalluinnarlugu anertarfiliornikuugama røverilerisuni igitassaq naammattooriarakku erngaarusaartoq. Aa. Taamaalilluta aamma nusuttakkami anertarfeqalernikuuvugut. Aa, aatsaammi tassa. Imermik akiliinnguassanata. Aa. Uffarfissatut tassa piareeqqagaluarpoq taannaana piniagaluusaarutigiga uffarfiutiginiartussaagaluarpoq. Aa. Taava. Una ilassutaa ila, una Aappi. Una igaffiunikuuvoq, torsuusaanikuuvoq anisarfik tassunga killilluni, taava uani igaffiarannguaqarnikuugaluarpoq. Unaana piginngitsoornikuugakku qaliata qeqertaqqutissaa ikkutereerlugulu aatsaat. Tassalu peeriarnissaanut aarlerigilerlugu atatilluaannarnikuugakku taamaammat. Aa. Taanna allatulaaq isikkoqarpoq. Naammeqataasimassaarmi. Suu, ilaana. Tassa ini eqqissisimaartarfiusatut iniugaluarpoq. Kisianni tassa igaffimmiinnerusarpugut. Taannami aamma ajunngilaq tikeraa ilaanni issiaarfigisarpaat. Aa. Kissarsuutinnguaq aamma atornartorujussuupput. Suu, tassa qisuttortagannguaq taanna maanga tikinniareerluta ikikkaangatsigu tassuuguinnaq kiassisittarpaa assut iluartarpoq una petroleumilortup kissanniarnera sivisusarnermik. Aa. Qiianartumik tikilluni iluartarpoq assut seqqulaarpalaannguaq. Aa. Ikumatikkaangatsigu. Qangatoortoq immaqa tassami. Suu. Nutaajunngilaq. Ilaana. Aa. Napasumiuna, napasumiunnguatsiarpoq pissarsiorluta nuliama iluatsinnikuusaa pisiaralugu taqqavani illup ilaanni. Aana uagut sinittarfipput. Aa. Taava aana tikeraartigisartakkatta sinittarfiat. Una aamma taliseriarlugu illinngortarpoq una ilanngullugu taamannaallutik siniffigisinnaasarpaat. Aa, aatsaammi tassa. Aakoq quleriit aamma taavalu inga. Sinittarfeqarfingaatsiaq. Initunngikkaluarpoq kisianni siniffippassuupput. Aa. Ajorisarsimannginnamikku tamaaniittarpoq. Aa. Alutorniipput illuarsi aamma. Aappaatigut oqaluttuarileriarakku ermut ilaqutarpassuaqalerluni aamma taamatut atsigisumik immaqa pisariaqartitsineq naapertorlugu ilallattaarsimavarsi. Suu, taamaappoq. Aamma qujanartumik nuannarisarsimamikku tassa aasat tamaasa tamaanngartarnikuupput. Aa. Periarfissaqaraangamik. Samson Carlsen sakit ila. Suu. Mimilu, aa. Naami. Naami. Erngutarpaa. Aa, panipput nitta. Nitta. Sammi ernguta. Aa. Tamaani eqqissinni silisaasimagunarpoq karrani. Suu, tassa illuaqqaminngaanniit avalaqqammerlutik. Qassusiartut. Aa. Aana, minigittakkani amooriartut aana kalitkaat siggulu malunnarpoq. Aa. Minigittagarsortarallaramik. Aa. Qeqaqartarami aamma iluatsitsereerluni nutaarnaraannguani pisaqartarnikuugami. Aa. Tassa assigiinngitsunik aalisagaqarfiup eqqarsi. Suu. Aa. Tassa aasaq manna nutaarnani arlaleraarpoq aamma. Aa. Qassutinillu aalisaammillu. Kapisillillu. Aa, usi kapisilinni aamma pingasoraarpugut. Aa. Alutorniappoq aamma isersimaartarfimminngaanniit igaffimmut. Ammasunngortissimagassiuk. Taannaana. Qanoq piaranaatsoornikkuuna kisiannimi assersinnaavarput. Aa. Nuuk, aamma susuguna. Aamma. Igasut. Aana. Igasut. Suu. Akungereersartikkusunngikkuni tassa ammoorsinnaassaaq. Suu. Taava kisianni qaqutigoorujussuaq assertarpoq immaqa aatsaat unnukkaangat. Ilaanni immaqaluunniit aasaq manna assinngilaq. Aap. Kiassarneq iluatsinniaraangatsigu. Aap. Suu. Ukua igalaat tassa taakku marluk kisimik amigaataalerput taarsernissaat. Aakakkua silami suli ikkutinngilagut. Aap. Aasaq manna. Aap. Aana ippernarsaatitaa. Ukiassaleraangat avannaata kimmut taamatut avannaata tungaanut aamma kusanartarsimassaaq seqineq tarrikkiartortoq. Suu. Taamaappoq. Tassunga qamani itsuannisaarusaartuartarpugut. Aap. Eqqissisimarujoorluta nuannivittarpoq. Igaffik najugarinerusarparput qamani nuannernerusarami. Ippernaqalaanngilaq peerniarli. Aa, ippernarsaataajuna. Suu. Isortup iluani nunaqarferalammi Petersenikkut eqqaminni aamma piliniartarneq ingerlalluartarpaat. Eqqaaniippummi eqaluit tuttut allallu ukiassamut pissamaataasinnaasartut. Uummatitsiviat. Immaqa qanormaa, aa, Uumatitsiviliuleraluarama aana. Oo, eqalunnut. Tuuma uani anginngitsunnguami. Oo. Eqqarsaraluarama taamatut. Ima, Maniitsoq taanna milluaassussuaq, maanga uunga milluaajar. Ilaa. Naa. Susanne, maaniinnissinni aamma silagassiuinnartarsimanavianngilasi? Suu. Massakkut silagissuarpoq qatsungalluni. Joo. Ilaanni anorisiungaatsiartarpugut. Qujanartumik illuaraqaratta. Joo. Taanna nuannisarfigerujortarparput. Oqquiffigalugu. Oqquiffigalugu sila qanoq ikkaluaraangalluunniit. Anorlersoq, siallersoq, silagissoq. Joo. Upernaakkut tamaanngartarpugut ilaanni. Joo. Taava freerfigigut atorluartarpagut tamaanngarnissatsinnut. Nuna nuannertarnermik. Ilumoqarneri tamaasa pinngortitaq qalipaataa allaalaartuaannaavikkami. Joo. Ukiariartornerani, qarsoriartorneranilu nuna. Aappilleriartuusarluni. Aa, kusanarsuataartarami. Soorlu qamannga pilluaammernartarluni maanngarneri tamaasa. Joo. Nukissamik pissarsiffiginngaatsiartarpara uanga. Joo. Maanngartarnerput. Ilaanni meeqqagut kisiisa ilagalugit. Ilaanni kammagut ilagisarpagut. Joo. Maaliaanerusoq. Amerlanertigut ilaanni feriaqatigisarparput. Arlaannik feriamini pisassaqarsimanngeriaraangami ilagisarpaatigut tamaat. Taava isumaqatigiinnarluta qanoq ilinerani feriassaagut, qanorlu sivisutigisumik. Tassa tamaani ilagerujoortarparput. Nuannaramilumi. Suu, pinngitsoorsinnaanngilarput. Aasat tamaasa. Feriarnissarput tamaanga atortarparput. Joo. Qilanaarnartuaannarpoq aamma. Aasaq manna feriarput allaalaarpoq. Erngutartaarlutalu, erngutartaarnikuullutalu. Erngutartaartussaallutalu. Pisoorsuuvugut. Joo. Qassinik erngutarpisi massakkut? Massakkut marlunnik ernutaqarpugut. Norsaq angajulleq. Maajimi marluliivoq. Taava aggustip 9-ani nukartaarpoq. Taava ernerput Maligiaq arnaataalu naasunnguaq oktoberimi meerartaassapput aamma. Joo. Pissanganaq. Aamma kinguaagut meeqqiuleqaat. Joo. Pilluattaangaatsiarlutik. Aana aataat tarajorterisorujussuuvoq. Suu. Naammassilerpagut tarajortigissagut massakkut. Joo. Amerlanngitsunnguanik tarajorterisarpugut. Joo. Iitsiinnartaratta massakkut iitsinnginnerussagatta ikittunnguani tarajuivugut. Qanoq immiussisartarpisigit taava? Tassami sassaalliutigisinnaaviuk qanoq? Ullut marlorrajuit imermiiteriarlugit. Tassami imermiiginnartarput saalliunniaraangatsigit taavalu ilaannut isornartulerlugit. Aa. Taamatut pisarpagut. Isornartuliinermut kakkatsiliivippoq aataa. Aa. Mamartuaannarpoq. Taassuma pikkoriffiginerugamigit isumagisarput. Uff. Aamma ilikkagassartaqalaannguatsiarami immiusserineq. Taamaakkami una ajorpoq. Ilaasa makkua qasilitsut, ilivitsut, allallu naasuusani piuarinillu akoortarunarpat? Aa, tassa ilikkarparput taamatut akoortaraat. Imaattoq pissarsiarinikuugatsigu opskriftia. Tassa taamaalisarpagut massakkut ilaarsiinnarluta mamartorujuk. Aa. Citronilu. Citronilu, aa. Aa. Peberfrugtit, citronit, laurbærblade, uanitsut, uanitsut aamma mamaqutaasarami. Aa. Nammineq taava laaginikkiartorusaartarput ila. Aa. Imertaa nungukkiartorusaarluni. Qanoq pineq. Taratsut aallutik. Aa. Annertunaassuara massakkut. Kingulliit pusillugit. Taakku qalli ajortikkajunnerusoorami. Aa. Kapisilinnimmi aamma misiliisarpisi aamma? Misilinnikuuarput. Aa. Aamma kapisilinniarajuttorsuunnginnatta. Aa. Misiliisarpugut. Mannami kapisilinnik pisaqarfigisarpisiuk? Naamik. Aa. Nammattoorsinnikuunngilaq pisaqartugut. Aa. Naluara ilama nammattoornikuunnera. Tulliani asimi inuuneq aallakaatilerutsigu asimiinnerup pingaarutaa pissarsiassartaalu ilaatigut sammigumaarpagut. Seqinersuaq kiitsiinnartoq.